zat mite a cih pen san nuam ing cinah a vel dia hong kuan sawm dan ahi ve. Temta tawh kithawi dan ahi ve. Kithawi leh a sangin huang lut deh cih leh lut thei ngiat lo. Lut thei ngiat lo na a sangin huang sua kitom sawm dan a amau inn sua kitom. Suangpi pana zong lamdang khat tuak ung ei. Suangpi ka tun laitak unah dai khan kap a cih khat om ahi ve. Sangin pam ei pawl dan mah hi tu laitak maw. Amau langpang dan khat ci mawk ni. Galzak aite um nai lo ci ni. Zaw a maw a langpang ci pah kei ni. Um thei nai lo. Um thei nai lo hi zat mite a cih pen san nuam ing cinah a vel dia hong kuan sawm dan ahi ve. Temta tawh kithawi dan ahi ve. Kithawi leh a sangin huang lut deh cih leh lut thei ngiat lo. Lut thei ngiat lo na a sangin huang sua kitom sawm dan a amau inn sua kitom. Tua kitom ziahziah inah a zingsangte amah mah Pa Mang mah mawhsut a hong pai mawk ahi ve. Zantak hong lut dih ka cih leh kilut thei hiau kei ei ci. Amah kamsang pan pen khua khat peuhpi tun a sangin kim, sangin a kitung, sangin a kigiak ahi cia maw. Sangin kim van galkap ten um un. Mihing gilo ahi zong dawi gilo hong lut dih khempeuh hong dal un cia man ap ahi cia van galkap ten khaktan hong lut thei lo. A zingsang a zukham khua phat takte mah hong lut in tua thu hong gen. Tua thu pen 2005 kum Siangsawn dai kaih takte Suangpi ka va pai uh cianga dai khan kap pen tuhun laitak pen amah bang panmun ahi tam. Hinah ong sam inah tua thu ken thei ngei lo hiang. Cia hausate kia tayang suai lai zang ahi ve. Tayang suai cianga Pa Thangzam Cin Thangte kuaten ong zui inah dai kham kap inah hausate lai ate khong tawh va tung. Tua thu kidong Pa Mang inah tua en gen mat lem tua sang lut phei cianga numeite tutna lam tutphah a maigual pan tutphah thumna tu cina ke a mai a tu inga tua zantak kung pal tua bang tuang ci hi lo na hiam a cih leh hi mah ei Sia Mang ci mawk ahi ve. A zi bangin bel ko tua khong temta zong a lumet nang zong nei lo a ci liang ahi ve maw. Hang tua Pa Mang a cih takte hi mah ei cinah tuate hausa lai at pa pen ken a min zong thei keng tun a dam lai Pa Thangzam Cinte dong le amau tel mahmah in cin maw. Tuate nah thei in cin tua hausa lai pat a lai at pa nah tel dai kap hih lai pen thuman maw thuman lo a cih te thuman tua le hih lai balkek dih maw balkek lo dih cih balkek o thuman hei ke a khia le ngei ci. Ka cihnopna Pa Mang tua huna zong amau a suam nuam ci mai ni maw. Thutel lopi khat amau ang kithawi. A hiang tua pen 2005 kum takte Pa Mang kiangah taya suai dana mate hausa zumah tai mawk leuleu na. Tua thukhen nia ko va pai leuleu hausate tua hina tua pan hausa lai at pana a lai at mate taisa tua balkek sak ai tua zong ka lai buang mattan nei la ngei tua Suangpi a ka pai khawng zong maw. Dai khan kap inah a ken tua bang sem ngei lopi kei tua bang a gamta nung mawh aih manah ci a man lo dan kha man lai at tua a lai at pen kiphisian dia ama inn za hausa lai atte tawh kipai maw. Pa Thangzam Cinte khawng tawh kipai inah tua pana dai khan kap zong a hih lohna thu mate. Tua pana kei tua a takha hi mah ing cinah a lai at a taisa a man lo ahihna thu mate hausa lai at pa ka lai balkek ko ci balkek sak. Tua khawng zong om ei kei kikholhna maw.